Vamos, ya casi salimos. ¡Ay, espera! ¡No aguanto las piernas! ¿Hasta cuándo estés taruda? No interrumpas. Tu turno. ¿Por qué se quedan callados? Vas tú. ¡Ah, cierto! No teman. He venido a echarles una mano. Gracias, apuesto, señor. ¡Soldado! ¡Es soldado! Tenemos este gran saco. No podemos levantarlo. ¡Mi gran fuerza será de ayuda! ¡Cuenten conmigo! ¡No se llevarán el tesoro prohibido del mago del invierno! ¡Congelados! ¡Oh, no! ¡Me congeló! ¡Ayuda! ¡Necesitamos la ayuda de nuestro amigo el Yeti! ¡Oh, pero si allí está el contrincante! ¿Dónde? ¡Ash! ¡Tú eres el poderoso bicho ese! Sí, tu papel es ser el Yeti, acuérdate. ¿Qué? Yo soy el cocinero. ¡No, gordo! ¡No me digas que no te aprendiste tu papel! ¡Tú eres el Yeti! ¿Yeti? ¿Dónde? Yo aquí me quedo. ¿Es en serio? No puede ser, gordo. No vamos a estar arrepintiendo las veces que quieras. Vamos, en unos días debe quedar listo. Vendrán muchos amigos y clientes a ver el espectáculo de la fiesta de la montaña. Por favor, no lo arruines. Bien. 3, 2, 1, acción. Vamos, ya casi salimos. ¡Ay, espera! ¡No aguanto las piernas! ¡No teman! ¡He venido a echarles! ¡Ay, lo siento! ¡Una mano! ¡De nuevo! ¡No teman! ¡He venido a echarles una mano! ¡Gracias, apuesto, hombre! ¡Soldado! ¡Es soldado con un demonio! Tenemos este gran saco. No podemos levantarlo. ¡Mi gran fuerza será de ayuda! ¡Cuenten conmigo! ¡No se llevarán el tesoro prohibido del mago del invierno! ¡Congelados! ¡Oh, no! ¡Me congeló! ¡Ayuda! ¡Necesitamos la ayuda de nuestro amigo el Yeti! ¡Yeti! ¡Gordo! ¡Mande! ¡Te toca! Nadie me está tocando. Tío Bran, necesito que cubras el papel del gordo de inmediato. Es una pena, Grail. Hoy debo surtir la bodega. ¡Ay, estamos perdidos! ¡Esto está quedando mal! ¿Y si mejor cantamos algo? ¡No, ni lo sueñes! ¡La última vez me emborracharon! ¡No seas Mientras mentiroso! discuten, ¿Bien que te gusta cantar? pondré los adornos que hacen te falta. ¡Ya ni me lo recuerdes! ¡Todo el tiempo es lo mismo! No. Yo ya me aprendí mi parte. Suficiente para hacer el Y tú ni siquiera sabes seguir órdenes. talento para estas cosas. Ese no Durante es estas problema fechas no mío. importa si las cosas no salen como lo tienes planeado. Lo importante es reunirse con sus familias y amigos, disgustar de las buenas compañías, De tu parte, que es mucho. la cena y el convivio. Mira, Recuerden que en estas fechas frías, un abrazo cálido puede simbolizar más de lo que creen. Ese es el verdadero regalo del invierno. Recuérdenlo siempre. ¡Feliz fiesta de la montaña!